Cosú mé I aistriú na amhráin ar bhí mé Gaelteach am amhráin agus dír tháinig daoine agam agus dír sa déan te le seo aistriú nó te le seo Ibar bé agus bu mé trí las agus an sin bhí sé rá grúisiú buint an soltas agus chur a couple of carlam fi an ar YouTube. Sí an ghfuil si táhacht go leor mé ceol nua chumtha ag teach mar tá na amhráin sean ar ar os. Tá sé roas agus tá sé ar ólas ag na páistí fásta ach tá sé pí difriúil agus chuideann sé le sim a chur sa Gaeilge an sim sin nachrú annas na seanráin dean sé gach blion agus tá tú géir ra well éistas na amhráin seo tas na carsan a hiag linne iad seo aistriú agus hiag libse ar a cheol agus beidir ar a haismas a Chairde agus sim a chur sim socu sin a chur sa Gaeilge fásta. Ceol Na amhráin atá aistriú thugam go dtí seo an couple of ceann sin ar mé Bruno Mars, díreach mar atá Cannonball the Damien Rice, I'm Yours, Jason Mraz. It's a couple of ceann sa Feebly agam atá It Ain't Me Babe, the Bob Dylan's brand agus Open Your Eyes, the Snow Patrol. Ruddy den shortsin atá cíneal chlúiteacha agus Ceol.